Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Sisimiut arsaattarfianut isiginnaartut tikilluaqqigitsi, maanna uku unammisut malinnaaffigisagut tassaapput N-48 Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut kiisalu GSS Nuumminngaanneersut. Muminnermi Nagdlunguaq sisamaaqqavoq, GSS suli isertitaqanngitsut. Paarlaasoqarnikuuvoq, Hans Frederik. Aap, tassa Nagdlunguaq siulliuteriarutsigu anipput nummer 5, Lars-Erik Reimer, nummer 6, Søren Kreutzmann, aamma nummer 7, Nick Reimer. Iserput nummer 2, Carl Peter Street, aamma nummer 3, Niklas Johansen, aammalu nummer 17, Hans Christiansen. GSS-imi aamma paarlaanni ataaseq ingerlavoq, tassa nummer 10 anivoq Aqqalu Sandgren, iserlunilu nummer 21, Minik Jeremiassen. Tassa imaappoq immaqa tunuata tungaani arsartut GSS-ip imaattorpaat, qanoq oqartarpat, nukkassalaarlugit taavalu Malik Jeremiassen nummer 9-mik kiatilik maliu aappaa saavaat tungaani. Carl Peter Street, Patrick Larsen. Aana Malik, nummer 9, Malik Jeremiassen, siornganut pisimavaat kingullerpaatut. Qanoq ilungersungaatsiaraluartoq aatsaannguaq immikkoortoq siullermi. Immaqa aamma Nagdlunguup kinguarsimasuanut unammillerluarsinnaasut nukitigut. Taamaalluarsinnaavoq aana takuuk tunuani kingullerpaaq qaninngorniarsariva. Aajuku periarfissarsiorpoq Nagdlunguakkut. Hans Christiansen. Taa. Attorsimagaa nappaagaluarpoq kisianni Jens Ole Geisler ungasinnginnamigit isikkivigalugillu. Malik Jeremiassenip anisippaa. Tassa unamminermi siullermi Minik Olsvig Svendsen isersimaqqaarnikuugaluarami massakkut unamminerni tullerni atorneqanngilaq. KB torrallallugu qeqqanoraluarpa. Markus Jensen. Qeqqanoorussanngorsimavoq aajuna arsaaffiup Nagdlunguup arsaaffiata saamiata tungaaninngaanniit. Qutsiakasikkut. Peter Rosbach. Kuno Peterseniunnguatsiaq siulliulluni, siulliuffigalugu arsaq. Aamma qeqqanooqqipput taamatut qutsiakkut. Aputsialli nangiinnarpaa sakkortuukasimmik. Nagdlunguakkut. Angumerinngilaa. Arsaq GSS-imi aaneqanngilaq suli. Allannguilaarnerat Nagdlunguarmiut saassussinermi aallaamasorujussuit. Taakku qatanngutigiit marluk suulullu. Anillannerat qanormita Nagdlunguup massakkut ingerlatissavaa arsarnertik. Aammalu unamminerup tullissaanut eqqarsarlutik anersaartortilereersimalernialerpat. Tassa. Taamaalillugu finaali anguniarnissaa ilungersuutigisussanngorlugu. Tassa aqagu qasuersaarfigisussaagaluarpoq arsartunut tamanut kisianni B-67 Nagdlunguarlu qasuersaartussaanngillat, unammisussaapput nalunaaqutaq ataatsimut. Tassa uggornaqqutaa taamaalillugu G-44 qasuersaassalluni tigatip finalimut ingerlaqqikkuni. Suu, kisianni tassa oqajaarnereersaassuugut G-44 finalissasoq unnugu ingerlaqqikkunik. Ja. Unnugu unammineq taanna aalajangiisuusussaavoq. Suu. Aamma baanimut ajugaareerlutik isernaveersaartariaqarput unnugu. Suli iluamik qulakkiivissunngilaat G-44 finalersinnaanertik. Unnugu unammineq apeqqutaavoq Eqaluk 54-imut. Aamma Eqalukkut taama arsallaqqittigisut ajorsartereersinnaanngilagut. Taamaappoq. Taamaammat unnugu unamminerup naammassinissaa utaqqimaaqqaalaassuarput qanoq pisoqassamaarnersoq ukualu unamminerup tulliuttut. Anoraa nillertukasiuvoq pujoqarami avataatungitsinni. Aamma taamatut akulloqqullugu arsaq. Kisianni Nagdlunguarmiut tamatumuuna nilliavallaanngillat. Aap. Nuki Frederiksen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Nummer 14 kiatilik. Akerliuallaarpallaarunaranilu. Patrick Larsen. Kisianni iliminut tunisaqarani Kunuuti Kleemann siulliuffigaa. Aputia Gabrielsenip arsaq siulliuffigalugu. Kisianni assersorluarneqarpoq. Nagdlunguarmiut ilummut nalutsissapput arsaaffiup saamiata tungaatigut. Niklasi. Arsaattorparujorujussuit ataatsimoorput. Qasuersaartut aamma Kaali soorlu unammineq tamaat Kaali Lund Mathæussen sipaarneqartoq. Naamik isernissaa naatsorsuutiginngilara ippigigamigit tassa illuttut nissun. Anorsaalaarnera mikrofonitigut tusaasinnaavarsi. Tassa Patrick Larsenip tunisissaarutillattaalaarpoq uani arsaaffiup saamiata tungaani. Aamma GSS-ikkut isertitsilaaraluarunik qiimmaallaatigissagaluarpaat. Suu. Ungasiani misilikkaluarpaa. Søren Olsvig. Målsparkimik taqassissaat. Aarit. Nagdlunguakkut paarlaassimaarput. Tassa sipaarlutik aallartereeramik. Målinillu sisamani siuaqqigamik. Taamatullu ingerlaannassaguni. Kisianni GSS aamma arsartui, arsarluartut ilaat peqataannginnamik. Angumma Piumanniarnissaallu ilungersunarsereerluni. Markus Jensen. Paarlatsinneqassasoq. Sungiusaasuat Niels Thomsen. Ai. Attorneqanngilaq. Målimiittup Gabriel Petersenip. Arsaq attullattaalaarpaa. Kisianni Søren Olsvig attoqattaarnerullugu. Suu. GSS-ikkut femminngorniunnissaa tassami. Ala. Oh. Aningitsiarnermini. Tassa taarsiissamaarpunngooq makku qeqqanoorutilaariarlugu. Markus Jensen. Assut aliikkusersorluarunarput. Nallunnguarmiut arsartui anillareernikut. Ilatik ilungersualaartikkunarpat. Makku. Aana Markus Jensen aniartorpoq. Carl Peter Stridtip. Tassa isilerput tassaasoq Nukannguaq Petersen, nummer 13-imik kiatilik. Aana makku tuaviuteqarpallaarujussuanngilaq. Ai. Assorsuaq Kuno Petersen angivallaanngikkaluarluni akersuutillammakasiuvoq. Suu. Peter Rosbach uteqquneqarpoq, tuppika arsaaffiup talerpiata tungaani akersuutilaartukasiugaluarami. Malik Jeremiassen. Siumut tunisaqarani. Arsaq anivoq. Hans Brummerstedtip inussammini eqeqquni. Ima mattuteqartikkaluaramiuk. Alaangajaavissimagami arsaq siulliuniuffiginerani ima akeraata tutisoorsimagamiuk. Annertunerusumik pisoqarsimagaluarpat ujalua kittorarneqarsinnaagaluarpoq, kisianni qujanartumik annertuallaarsimannginnami Hans Brummerstedtip taamaammat mattuteqallattaavoq eqeqqua. Utaqqinermik isimminnissaanut tamakkuttut aatsareerluni. Ilaasalu ilisimatinngikkaat tunuani arsaartilersoq. Uani unamminermi, unammineq tamaat eqqarsaatigalugu minutsit 60 atorsimaliliipput. Nallunnguaq sisamaraqqavoq GSS Nuumminngaanneersut suli isertitaqaratik. Tassa GSS-ermiut arsartuit qunigiluat uani unammersuarnermi amigaatigivaat taamaammat anguniunnerminniit maannamut. Taamaammat GSS-imut tassa malunnarsimasinnaavoq arsartorpaalukasiummata. Ilaatigut taama arsartut ataaseq amigaataasartigisoq. Qanorlu qulingiluat. Suu. Suu. Allaanerujussuarmik arsartaatsimi aamma kinguneqarami, kinguneqarsinnaagami. Nallunnguarmiut arsamik ingerlatsipput, Nukannguaq Petersen. Patrick Larsen. Hans Peter Bars, Hans Christiansen, Niklas Johansen. Bruno Sandgren. Aamma Bruno arsaaffiup iluani sumiiffiit assigiinngitsut arsarfigillattaarpai ulluni ukunani unammersuarnerni qeqqani aammalu bakkini. Carl Peter Street qeqqanoorivoq tunisaqarani Kunuti Kleemann. Hans Brummerstedt. Peter Rosbach siulliuffigalugu. Peter misiliivoq, aammalu isertillugu. Peter Rosbach. Imatut tikissimaneqaru, imatut aporneqanngitsoorami, unitsinneqanngitsoorami. Aana takussavarput. Sakkortungaatsiamik målmandi nikisinngitsoorlugu. Aap. Assorsuaq saassussisaqattaaqataagami. Kisianni aamma sungiusaasuata kinguaqqusaqattaarlugu. Maa aajuna akissutaa. Eqqissiallassagimmaqa aatsaat. Suu. Siuaruluttoruna målerniassagami. Nukittuukasiugami saneqqukkuminaattukasiussooq imaattoq. Peter Rosbach, Isak Høy. Nallunnguaq tunioraaterusaarpaat Gabriel Petersen. GSS-i anførerisartagartik isertinnialerpaat nummer 7, Anguteeq Grønvold. Grønvold. Qanorupput, qanormigooq, Aputsiaq Gabrielsen. Suli periarfissarsiorput. Tassa minutsit 63 ingerlareerput. Taarsiisoqalerpoq GSS-imi. Anissooq Nuki Frederiksen. Mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuuvoq. Taava iserluni Anguteq Grønvold. Eqqaamaniigaarami malillugu una isertoq siornatigut aamma IT-79-imi arsaqataasarnikuuvoq. Aap, uanga naamik eqqaamanngilara. Qeqqanooripput. Nallunnguakkut. Nukannguaq Petersen målinoornagu anisiinnaraa. Minik Jeremiassen, Kuutak K. Olsen. Assorsuaq Kuutak aamma uani unammersuarnermi assersuilluaqattaarpoq. Suu. GSS-imi. Nummer 22-mi kiatilik. Unammilluaqattaarpoq. Aamma GSS-imi unammilluartut ilagivaat una anføreriat Kunuuti Kleemann. Patrick Larsen. Kingumut. Peter Isaamut. Nallunnguakkut paarlaaqqissapput. Taamaalillutik immaqa paarlaannermi tallimassaa tamakkissavaat. Hans Christiansen, Patrick Larsen. Hans Christiansen, Patrickimut uterteqqillugu. Carl Peter Street. Hans Peter Bars. Målimiittorlu tuniinnarlugu. Minik Jeremiassen. Siorna unammersuarnermi angutini unammersuarneri inerneri eqqarsaatigalugit, GSS peqataanikuunngilaq siorna. Tassa siorna klubbi qulit peqataanikuupput, normu 10-nngorput Kussak 45 Qasigiannguaninngaanneersut, normu 9-nngorlutik Eqaluk 54 Nanortallip eqqaani Tasiusaminngaanneersut, normu 8-nngorlutik Maniitsumeersut Kaassassuk, normu 7-nngorlutik Qeqertarsuarminngaanneersut G44, normu 6-nngorlutik UB83 Upernavimmeersut, kiisami normu 5-nngorlutik Qaqortumeersut K33, normu 4-nngorlutik Timersoqatigiiffik Nuuk, normu 3-nngorlutik IT-79 Nuumminngaanneersut, normu 2-nngorlutik Ilulissaninngaanneersut Nallunnguaq N48 uani unamminermi malinnaaffigisuut Qaqortunik atortut, kiisalu pissartanngorlutik B67 aamma Nuumminngaanneersut. Tassa una unammineq naammassippat kalaallit arsaannermini kattuffiat Niklasi arsaanisinnarlugu, KAK-minngaanneersoq, kalaallit arsaattartut kattuffianinngaanneersoq Lars Jørgen Petersen unamminerup tullia B67 aamma IT-79 aallartinnerani maani nikorfaqatigiillatsiarumaarpara minutsini arlaqanngitsuni. Tamarmik paarlaassapput Nallunnguaq aamma GSS. Kuutak. Kuutak nummer K. 22. Olsen. Immaqa aamma sipaalaarpaa taanna. Sapaatiuppamut. Taava iserpoq nummer 11-mik kiatilik. Vilhelm Holm. Peter Rosbach anivoq. Isak Høy anførerinngortillugu. Peter Leibhardt. Iserluni. Kuno Petersen. Tassa nuannaralugu aamma oqaatigilaassavara GSS-imi arsartut inuit 11 Aasianninngaanneersut Aasiammiuupput, kisianni ilai aamma amerlanerit Nuummi najugaqarlutik. Tassa Niels Thomsenip arsartunik oqaluuppai. Nukinngooq aqagumut sipaarneqassapput. Nukinngooq aqagumut sipaarneqassapput Nagdlunguup sungiusaasua. Minutsit maanna 70 ingerlareerput uani unamminermi. Nagdlunguaq tallimaaqqavoq. Aputsiaq Gabrielsen saassussilluni, kisianni Malik Jeremiassen piareersimalluarpoq. Tassa Nagdlunguakkut arsaq ingerlappaat. Minik Jeremiassen, assorsuaq aamma ulluni siuliini ukunani uani unammersuarnermi GSS-imi assersuisuni aqutsisooqataasaqattaarpoq. Sukataartuisa ilagaat qeqqani aana takulaartigu ala. Sukataartuisa ilagigamikku unamminerit siulliit marluk Minik. GSS-ikkut aamma nuannaajallaatigilaassagaluarpaa isertitsisuugunik. Suu. Isertitsisikkusukkaluaqaakka uanga. Aajuna. Au. Aamma. Kingusinaarpoq Nukannguaq Petersen. Anninnguatsiarpoq. Arriitsisinnaaneq takuartigu pereera. Måleriarniaruttortoq inangertikkami taamaalluni isimmittoorpaa piariunanngikkaluarpoq. Aap. Naamik takanna ajorunannguakkinnaana Kunuuti Kleemann. Aggeqqusivoq. Tassa una arpattoq Lars Ole Lyberth anguniunnerminigooq ulortoorami illuatungaanut. Taanna ippigalugu taamaammat aamma annersissimallugu unamminermini siullermi. Taamaammat arsaqataanngitsoq. Ullumikkut aggustip quligiluaani inuuissiortoqarpoq, immaqa holdeqataasut erinarsorfigisinnaavaat. Hans Peter Bars, nummer 21, kiatilik. Inuuissiorput ullumikkut. Kunuuti sapaatiuppamut aamma sipaartariaqannguatsiaraluarpaat. Kisianni tassa Ungasiani toqqallallugu måleriaraluarpoq. Kisianni tassa sapaatiuppat aallakaatitassagut taamaallaat tassa nalunaaqutaq ataatsimut trinngorniuttut aammalu pingasunut finale. Taamaalilluni ukioq manna Final Six, Grønlandsbankip Final Sixia naammassissaaq. Aqagu arsartut amerlanerpaat Nagdlunguakkut B-67-ilu minillugit qasuersaassapput sinneri. Taavalu aamma klubbit tamarmik sapaatiuppat arsartussaallutik. Ilaat femminngorniuttut, ilaat bronzenanniuttut, ilaat finalertut. Peter Leibhardt. Taamaalilluni Nagdlunguarmiut pausilaarnerminni imaallaat arsartut isersimarpiarneq ajortut arsartillualaarpaat, taamaalillutillu aamma pingaarutilimmik arsarnissaminnut taava piareersarlualaavissorlutik. Tassa aqagu unamminissaa pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq. B-67 aamma uani IT-79-imut ajugaassagunaq aamma Nagdlunguamut aqagu ilungersortussaassapput, aammalu Nagdlunguaq massakkut minutsini 76-ini målini tallimani siuaqqammat, ukulu minutsit tulliuttut immaqa allanngoorujussuartoqarnavianngimmat ilungersortussaassapput aamma, taava kisianni iluaqutissartik uani unamminermi tiguaat, tassa målini tallimani ajugaallutik. Imaluunniit suli naammassineqanngilaq, kisianni GSS nukipparujorujussuaq atorsuai angummatissaguni. Unamminerup ullumi tulliani B-67 IT-mut, IT værsgo-iinnarnavianngilaat, ilimanarsinnaavoq kampit tamaat ilungersussasut, taannalu aamma qanoq atussavaat aqagumut. Aap. Uani Nagdlunguarmiut qasuersaarnissaminnut periarfissinneqartut siuaqqangaatsiarnerminni. Peter Leibhardt, arsaaffiup talerpiata tungaatigut. Tassa massakkut una arsarneq malinnaaffigisarput tuallaqqasorujussuupput tamarmik. Immaqa qanoq oqartarpat. Tamarmik arsariaaseqarsinnaagaluarput sukkasuumik. Kisianni aamma massakkumut inernerusup takutikkamiuk 5-0. Naammassiniarsariinnartutut inisseqqagaluarpoq qasukkarniaratik GSS, kisiannilu aamma saassussinertik immatorujussuaq pimoorunngikkaluarlugu. Tassa aamma uani unamminermi normu 9-mi kiatilik qorsunni GSS-ini. Unammineq aallarteqqaarmat assersuisuuvoq, paarlaasoqarmat siukkanngorpoq, paarlaasoqanngimmat aamma arsaaffiup qeqqani arsartunngorpoq. Malik Jeremiassen. Taamaallaat målimiikkuni. Tamakkissavai. Suu. Kisianni arsaaffiup avataani uani arsaaffimmik arsarfiusinnaasut tulleriissaappai. Ajunngikkasseqaaq. Kuno Petersen. Nukannguaq. Minik Jeremiassen arsaq anisinnaarlugu. Assit namminneq oqaluttuarusaarput arsaannerup qanoq ingerlaneranik. Hjørne. Tassa arsaaffiup Nagdlunguup saamiata tungaatigut Carl Peter Street. Carl Peter Street. Asserneqarpoq Vilhelm Holmimik. Saamiata tungaani qeqqanooruleraangamik asseqqasaramisigut nipangersimalaartarpugut taamaammat KP. Qujanartumik Kunuuti Kleemann annertunerusumik ajoqusersimagunannginnami arsaqataavoq suli. Niklas Johansen. Dommeriusoq Lars Kilimi. Nappaavoq frispark. Nagdlunguamut. Aana arriitsinnerani. Naa, aamma. Naa, niaquattornermini niaquatigut aqqusaaramiuk. Hans Christiansen niaqquminik misiliigaluarpoq arsarlu anilluni. Aajuna Malik Jeremiassen tassa taanna eqqartugarput. Normu 9-mi kiatilik. Unammineq aallarteqqaarmat assersuisuniilliinnarluni paarlaasoqarmat. Siukkanngoriarluni aamma allamik isertoqarmat aamma arsaaffiup qeqqani. Minutsit arlaqarujussuarunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Ullumikkut unamminerit ullut tallimassaanni. Aputsiaq Gabrielsen. Ala misilikkaluarpai. Tassa minutsit immaqa massakkumut arfineq-marluk qaangiuppata naluara siggaannassanersoq immaqaluunniit ilassuteqassanersut. Annikissaaq ilassutissaq. Arsaaffik qujanartumik aamma arsartut sungiullualeriaramikku imatut. Ajoqusertunik ullut siulliit tassa takusaqattaarpugut ajoqusertunik. Qujanartumik ullut kingulliit taamaattoqarujussuannginnami. Taamaappoq. Malik Jeremiassen. Aappaa, nummer 17-imi kiatilik Vilhelm Holm. Arsarlu anivoq. Hans Peter Bars. Unamminerup Una naammassippat unammineq B-67 IT-79-ilu aallartippata. Kalaallit arsaattartut kattuffianinngaanneersoq Lars Jørgen Petersen. Minutsialunnguani nikorfaqatigilaarumaarpara maani. Una aaqqissuussaq Final Six taamatut taaneqartoq. Pillugu oqaloqatigilaarumaarakku. Aammalu unamminerup kingulleq Eqaluk 54 G-44 unamminerani aallartippat aaqqissuisut ninngaanneersumik FC Asummiuninngaanneersumik. Oqaloqateqalaarumaarpugut aamma minutsialunnguani. Niklas Johansen. Naamik, isersimanngilaq. Hans Christiansen. Målillu niorlugit Nukannguaq Petersenip. Naarrillisinera siulleq. Niklas Johansenip. Naamik. Isersimannginnami arsaq. Minutsit sisamat qaangiuppata unammineq una minutsiliussaa naammatsissapput. Arsarneq GSS-ip måliisa tungaaniinnerujussuuvoq. Una. Aamma måli napasua eqquinnarlugu. Kisianni suli periarfissarsioqqeqqani. Aana Aputsiaq Gabrielsenip målinik misiligami Søren Olsvig nikerianngitsorluunniit måli napasua eqqoramiuk. Tingillualaavissorpoq. Peter Leibhardt, nummer 11, kiateqarpoq. Tassa minutsit marluk missaat qaangiuppata minutsit uani arsaannerup iluani atoqqusaasut 90-it naammassissapput. Dommeriusulli Jens Ole Geislerip ilassutissai apeqqutaaligiinnalissapput taakkua. Naatsorsuutiginarsinnaavoq minutsit taamaalinerani immikkut arsarluarnerpaamik illit isiginiagaqarpit? Naamik. Nallunnguakkut malunnaramik sipaarnerat. Taamaalilluni ima. Arsarluartortaa immikkoortoq siullermi muminnermi anisikkamikku. Anisikkamikkit arsartut pingasut sisamat. Tassa minutsit marlunnik, minutsini marlunnik dommeri Jens Ole Geisler ilasisimasoq nalunaarfigitippugut. Nallunnguakkut periarfissarsiorput, kisianni Vilhelm Holm akornusersaaraluni. Anguteq Grønvold. Malik Jeremiassen. Minik Jeremiassen. Søren Olsvig. Minik Jeremiassen. Naamik måli napasui kisimi minutsit kingulliit eqqullattaarneqaannaavipput. Lars Ole Olsen aamma GSS-imi uani unammersuarnermi takutitsilluartut ilaat. Nummer 23 kiateqarpoq. Minutsit 90 maannamut ingerlareerput. Minutsit marluk tulliuttut Jens Ole Geislerip ilassutiginikuuai. Bruno Sandgren. Arsaq eqqissivillutik ingerlappaat. Qeqqanoorusoqassaaq arsaaffiup Nagdlunguup arsaaffiata saamiata tungaatigut. Kinaana. Niklas Johansen, qutsiakkut qeqqanut. Nukannguaq Petersen, kisianni arsaq aniinnarluni. Aana tikissimaneqanngitsoq Lars Ole Olsen, kisianni Patrick Larsenip siulliuffigalugu. Sekundialunnguit ingerlappata dommeri isikkassajunarsivoq. Nalunaaquttani Jens Ole Geislerip qiviallattaavaa. Tassalu minutsit marluk ingerlasullu. Nagdlunguaq tallimaraarput, GSS isertitaqanngitsut. Saninniittoq Hans Frederik Olsen apereqqilaassavara kina uani takutitsilluarnerpaatut arlaatigut toqqarneqarnissaanut eqqoriaasinnaanersoq. Aap. Isertitsinerit aajuku takuagut. Nick Reimerip uani kisermaakkaluarlugu Markus Jensenimut tunniussaa takuarput. Taannalu ullumikkut aamma inuuissiorluni. GSS-imi målimiittoq Søren Olsvig suliaqangaatsiarpoq taanna. Nalileruminaalaarpoq. Suu, pilluaqquarput. Suu. Tassa unamminerup tullissaa B-67 IT-79-ilu aallartileriarpata maanngaanniit, arsaaffimminngaanniit uteqqissuugut. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut quligiluariarlutit SMS-ikkut taasisinnaavutit, 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu taarusutappit atia naggataalu allallugu. Soorlu imatut: GM19 Anders Andersen. SMS-erneq ataaseq Telep akikitsitaasa qaavatigut 8 koruuneqarpoq. KNR TV-p isiginnaartartuisa ukiumi arsallammattut toqqagaat, tassa SMS-ikkut taasinermi amerlanerpaanik taaneqartoq 5000 koruuninik akissarsitinneqassaaq ukiumilu 2019-imi KNR TV-p isiginnaartartuisa arsallammaattut toqqarneqarluni. Aammalu SMS-ersimasut akornanni unammersuarnermi finaali naammassippat makitsissaagut eqqugassaralugu iPhone XS. Eqqugassanik aningaasaliisuupput Tele-Post Greenland kiisalu Kalaallit Nunaata Radioa. Peqataalluarisi.